اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mo, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 6 mac 2025. Arkanor bútore Becadi ar Mog bagi duarasár dormiyanor modde din bodin larái ói aiyédde inor babote, ar yar babote kissú Bangladecor kemor babote ar kissú ingila bidecor hóbor loi oriyó onorar muntún zeddúr fari eddúr hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sator modde Bangladecor ziín niki ingila kissú Mog ókkol Arkanor bútore góille dé, ziín niki ingila terrorist Mog bagi ókkol asé dé asé, ítara Becadi ar ingila Ruáingga koumore beca beci ingila Arkanor bútore Mondhúdda busidor modde Ruáingga koumore nattafaki zulum ottasar gorédde hálotor uore din bodin Ruáinggare komzur gorí féledde, ziín niki terrorist Mog bagi asé, ítarar torfóttun Becadi ar Ruáingga koumore beca beci genocide or uore obar gorí féledde, yiánolla bóli Ruáingga musolman Arkanor bútore gór barir modde táki di Becadi ar ingila muckil ói zargói dé, yiánolla bóli Ruáingga asé dé ítara Becadi ar kissú dhoóñr dhoóñr international or modde hás goré dé kissú manúic ókkolore aros gorédde íntun dahá giyé. Arkanor bútore Mondhú busidor modde beca beci ingila Ruáingga koumor hátiyar dóijje dé ARSA, Salvation Army zibár asé, ítarar torfóttun ingila ziín niki Mog bagi ókkol asé dé din bodin ítara loiyóre larái ódde e thaimor modde beca beci Mog bagi yó kissú ingila ARSAr gáñthi ókkol kissú loi faijjé bóli hoiyóre Mog bagiye statement ekkán bair goijjé. Ar statement yiánor modde bair goijjé dé éçe bútore ARSAr honó ekkán gáñthi tará loi no fare. Ar yar baade ziín niki ARSAr gáñthi loiyé bóli hoiyóre tará ARSAr gáñthi maijjé bóli hoiyóre tará ziyán niki ingila statement ókkol ingila kissú Mog bagir media ókkole ziín niki hotá ókkol tuli aner, iín óilde beca beci fake news. Kiyólla hoilé Arkanor hálot uggwá gorónor bútoror báiyor report mutafek ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre Becadiya larái ódde éçe ítara ARSAr brek hóde inore ekkán uddúa lari no fare, kintu ítara tuaiyó no fa. Ar éçe bútore ziín niki uttore border loiyóre zibá ARSA dó Mog bagir dormiyanor modde larái óiye dé ibár modde beca beci Mog bagittú hodún gali óiye, hodún moijjé. Yián din bodin ingila kissú Mog bagi ókkole lac ókkol feñçar modde tuadde yiánore uggwá gorónor bútottun báiye añárar RRI TV News or modde dorhas goijjé. Ar éçe bútore ziín niki mora ókkol ar ziín niki ingila gali óiye dé ingila kissú Mog bagir fous ókkol gari bori bori ingila Mogor maiyafuain dé kissú ingila bilor modde zoñlor modde mura bútore tuar hoódde yiánoreyó. Ar ziín niki ítara hók tua fán ingila kissú gas gusálar modde ingila ziín niki tará dargúa feñça fán goríyoré Mogor maiyafuain ókkol kissú murar modde tulí diyé dé e yiáno zana giyé. Ar beca beci ítarar torfóttun Mog mora ókkol ziínore lotfa, iínore tará Becadiyar ingila dóradóri goríyoré gari bútore tulí féler hoódde yiánoreyó zana giyé. Buzá zadde kintu ARSAye beca beci taráre zettór modde mair ókkol diyé yiánolla bóliyoré tarár torfóttun Becadiyar ingila ehón ARSAre añára maijjé bóli hoiyóre, Mog maijjé bóli no hoiyóre, ingila Mog ókkole misá gollot hóbor ókkol tulí anedde yiánoreyó zana giyé. Ar ingila Mog moijjé dé yiánolla bóli Mog mora yián zasé social mediar modde Mog bagi ókkole ar ingila nohór hotá nohódde yiánot dahá zar. Beca beci kiyólla hoilé ARSAye beca beci ingila Mog bagi ókkolore hámla gorédde din bodin, ar ingila Mog bagi ókkole kissú hoói farer. Tóile zani failleyó kintu ehón beca beci Mog ókkole ziín niki Bandorbonor border loiyóre ziín niki manúic asé dé asé, ítarare beca beci Mog bagi ókkolor gura gura fuain ókkolore ingila Mog bagir kissú fous ókkolore training ókkol dedde yiánoreyó furafur sáf gorí Bangladecóttun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar kissú ingilla Mog ókkol Becadiyar kissú aikka forikka Mondhúttu dá Busidongottún ingilla lamar mikká Mog bagi ókkole loizar gór hoódde yiánoreyó zana giyé. Ziyán niki Samila hoiyóre ekkán zaga asé, yiánor modé Mog ókkol loizaiyóre íngila thal mari, ziín niki fara háli óiye dé asé, yiánor modé Mog ókkol beca diyar éçe íngila gura gura thon ókkol baníyore éçe zaga yiánor modé sára der hoódde íntun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Becá bicí íngilla Mog bagi ókkolóre ARSAr torfóttu din bodin hámmala gorédde yiánolla bóliyoré, ar íngilla kissú ziín néki íngilla Mog ókkolé pelin loiyóre hámmala ókkol gorédde, yiánoré yó ARSAr gáñthi ókkol tuadde, ARSAr gáñthi ókkol loon nofadde yiáno zana giyé. Ar íngilla becá di ar íngilla hoitó tin zon foijjonto Mog bagi íngilla jahanamor modé foóñsaiyé dé íngilla ARSAr membor ekzone uggúa báiyoré riport zanadde íngilla riport ekkán añárár hañsé bois kilifán asé. Onoráre fúnai nofarir, kiyólla hoilé amanotor jinis aññí onoráre social midiyar modé fúnai nofarir. ARSA báiyainde ziín ham ókkol goríbou social midiyar modé tulíyoré nodeháibolla muúmikká tarár torfóttun báfa sinta gorédde. Yiánolla bóli zedún Ruáingar midiya ókkol asé dé yiánoré becá bicí tarár torfóttun rikuwes goijjé. Ar ziín néki íngilla becá di ar Bangladecór modé, ziín néki íngilla kemor bútore kúm hárafi dúa ar íngilla zulúm ottisar gorédde, kissú íngilla fathi ókkolé becá di ar íngilla Arkanor bútore zodi zaiyóre gólibolla zodi mouka zodi táke dói tákile Bangladecóttun añára beggúnottú nojuwan fathi zedún néki kemor bútore asé dé asé, itará beggúnottú zodi íngilla niliyóre bodhar modé íngilla zar dói tákile beggúne Arkanor bútore Mog bagi loi hámmala goríbolla bóliyoré zar dói tákileyó, kintu Bangladecé honó añáráre dec loi di faribóu dé yiáno noó. Kintu ICC yó añáráre dec loi nodibóu. Ódode añárar nizor decót añárar modé wafes zai faribólla zodi zetarattú mone hoó, tuáñra decór modé tuáñrattún góliyoré, tuáñrar dec tuáñrattú luwa foribóu, tuáñra ar zonor háñcot tákiyoré, dhoóñr dhoóñr zodi tuáñra gal marot dói tákile tuáñra zasé honóttor modé íngilla nizor dec hókdar boni nofaribá. Yiáno uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ér bútore ziín néki íngilla kissú ar Bangladecóttur fous ókkol becá di ar íngilla kissú Ruáinga koum ókkol Arkanor bútore zaibolla bóli becá bicí kucíc gorédde íngilla kissú báiyainde. Kissúye arzu tamanna gorér ar kissúye ocánti gorédde. Iín kissú kemor bútottu báiyainde añárar hañsé hongilla óile hongilla, añára zailé hoddúr bála óibou, hoddúr hóraf óibou. Yiáno kissú Ruáinga yut ókkolé añárar torfóttun becá bicí íngilla súala sali gorédde, yiánoré yó zana giyé. Becá diya tuáñrar dec, tuáñrar Arkan, tuáñrar górbari, bíçabari loito mon zodi tuáñrattún táke dói tákile, tuáñrattú Arkanot góliyoré, Mog loiyóre, ducmon loiyóre mukabala goríbolla zanor dua kurbani diya foribóu. Tóile yián óilde Ruáinga koumor ekkán hímmotor baháduri ham. Tóile yiáno kissú Ruáinga báiyainde mocara gorédde, yiáno kissú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar becá bicí íngilla, ziín néki íngilla kemor bútore kissú hóraf dhaháit ókkolé becá diyar Ruáinga koumor maa bóinaindóre zulúm, rep, ottisar gorér, dhaháiti gorér, aró íngilla becá diya kemfor estecenor modé, íngilla Kutufalong kemfor estecenor modé Jamal, bouwor nam Toslima. Ar itaráre raitta góliyoré hodún mukabani aiyóre dhaháit ókkolé becá diyar íngilla taráre íngilla kissú cúna fani ar íngilla thiañ fucá aró bouwóre dó zamaire loon nofará bouwóre becá diyaré suk baníyoré tarár sabi loiyóre fithi tithi kúli sáf gorí kiliyar báñgiyoré loigiyé goi. Ar íngilla dui thigél cúna íngilla Bangala thiañ 1,30,000 thiañ tarár torfóttun loigiyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yíar baade ziín néki notun manúic ókkol aiccé dé asé, itaráre becá diya kemor bútore gór-duar bisedde, yiánor modé becá bicí Ruáinga notun aiccé dé ítara sinta hálotor modé fori giyói. Ar zetará notun furan aiccé dé manúic iíne kissú zaga ókkolor modé becá diyar íngilla tará zaga ókkol bisedde, íngilla 30,000, 20,000, 25,000 zaga ókkolóre bisedde, yiánoré yó kemor bútottun báiyainde añárar hañsé riport diyé. Ar becá bicí íngilla uddúi tákile tará Bormáttun íngilla zaga loiyóre aiccé fán óiye, kintu tará aiccé dé manúic ocáyi duk fai aiccé dé manúic ínoré Sára donnán becá-becí Allah taalar dua kúci. Yá taráttu ningilla 50,000, 30,000, 20,000 thiañ lodde. Yiánolla bóliyoré kessú mazí ókkolé thiañ foicá ókkol háiyoré. Ar íngilla becá-becí kessú kemor bútottún mazí ókkolé thiañ foicá hónor zoriya. Ar notun manúic aiccé dé itarár torfóttun thiañ foicá diti becá-becí akká-akki óigiyé dé yiáno kessú kemor bútottun báiyain dé añárár RRI TV Newsor modé hóbor zanaiyé. Becá-becí íngilla Bangladecór modé ziín néki íngilla, zibá néki eggúa Nesen Thung hoiyóre zibá Bangladecór zibá American Embassy asé, íbar torfóttu Dhaktor Yunus loiyóre íngilla Ruáingar baaboti, Ruáingar hálotoré, íngilla repatriation Mog bagi loiyóre miliyóre, wafes ham gorí zaibolla bóliyoré, Ruáingaré repatriation gorí faribólla bóli muúmikká tarár dormiyanor modé kucíc gorédde yiánoré yó zanai giyé. Ar íngilla becá-dí ar íngilla kessú ziín néki íngilla Bangladecór modé zibá néki íngilla Bangali teacher maiyafuain dé becá-becí lasa ókkolóre Bangladecór modé ukiyalóti thenna foijjonto bollok goijjé dé, yiánor modé kessú Bangali ókkol ocánti óiye, ar kessú Ruáinga ókkol geramor bútore ham horot gorí goittó zaite becá-becí dhor hálot loiyóre báhana gorá forer. Ar íngilla kemor bútottun geramot ham goittó zoódde báiyaindóre becá-becí húciyar sáñse zaiba. Ar tuáñráttu feço báte duwá há foredde, duk gorí há foredde, yiánolla bóliyoré geramor modé ham horot gorí háite onoráttun becá-becí mockil óiye, ar tuáñra becá-becí húciyar sáñte táiba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar becá-becí zibá néki íngilla Americanor, zibá néki íngilla eggúa delegation Bangladecór modé aiyóre, ziín néki Ruáingar mosálla hál goríbolla Mog bagiré Ruáinga ókkolóre dibolla bóli taráttu dormiyanor modé kucíc gorér. Ar íngilla becá-becí íngilla tarár dormiyanor modé aró Ruáingaré toitta modot gorí zai fare fán ar íngilla 3 dholar foijjonto Ruáinga refugee-lla íngilla Americanor zibá néki íngilla embassy asé, íbar torfóttun modot goríbolla bóliyoré íngilla dorhas goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar yar baade zibá néki íngilla Bangladecór Hasina bi Awami Ligor Prime Minister Sheikh Hasina asé, íbaye íbar íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun, BNP-r hókumotor torfóttun íngilla muúmikká zibá Hasina bi asé, íbaré sáñza dibolla, ziyól dibolla bóliyoré becá-becí íngilla dorhas goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar muúmikká íbaré Awami Ligor Bangladecór modé zedún néki íbar partir manúic asé dé asé, itarár torfóttun íbaré Bangladecór modé gólaibolla kucíc goilleyó, kintu hébazidi Salamudda Zomatiye BNP-r tarár torfóttun muúmikká íbaré búthor hissá loi nofaríbolla bóli, muúmikká íbaré ziyól dibolla bóliyoré íngilla Bangla